whaasifo lo nuu lo no whaali I mamalu le nei tae au le tua. O le wala ulia mai au tangata. E na ia au li tia la ua fio le menei. A o tau mawhai atu e tuu whaatasi le osi ngā taulanga I la ua fio. A o le tua mātou te mautinoa I la mapona. E le whetau I matala whea ngai mauru, ma peita I la ua fio. Mātou te mautinoa le leipi o le whatu pese e peru e lata la ua fio I au tangata. I Jerusalema o tuu whaatasi e se tāpua inga whapenei. Tātou ma la ua fio. Pai fo e nisi o le nei malu le tua ma le whaapotopotonga. E isi a venga mamafa po se mawhatianga si tia whaapitoa atu I la ua fio. Hau mātou umau au fia le nei tae. Whaano no manu mai whaarumanga mai le langi. E te whaamani ei nai I mātou le nei tae au whaafitai tele whaafonga mai. Ona o Yesu. Amen. Wala watu mal whaalalo le whalau tusu le kalesia. Su mai e se tofinga e fia whailoa ma whaamaunia I le taio nei. O te tamwhai e tau tu whaatasi salamo e sfumalei wai lona whaupumuamua. Whaatasi e mala salamo e walu whaupatolu e anga I lima. Whapea upo le whai salamo o tala mai le langi le mamalu o le atua. Whaalia mai fo ele vane mnimo ngā luenga au na au. Whapero le whamtalanga salamo e walu tolu whaalima. Au vailo langi. O ngā luenga o tamatama I lima. O le masina, a toi mawhetu na e whai. Toi whapea le whamtalanga le whai salamo. Le tuae sea e le tangata. Wa manatu mai ai. Ma le atali o le tangata o e asiasi mai ai. Praise God I le nei taia. O ane mea mamana na I whaia I ona au. Ai whaasili sili le pale ali I o oe maa. Ma e ao ia te tātou le nei taia o le kalesia mai se uso ua sesi mai. Tātou si I le vei inga ma le whawhitai e tua. E le tau mate sa tuli loa tātou le fili. Ina ia awane I eise mafutanga le whanau le tua le nei lava taia. Pangale a lofa o le tua. Tātou te whapea nei le tua whawhitai. Lāra salamo ana le se noiowa. Pe ana le se noiowa. Tātou te le whaatase nei taia. Ia vi ia, ma vi ia ma whamanuina lonswat. Ono lana teita inga loto soi fua mo tātou ola. Wha whelo I atu. I le nei lava tae au matango fio le sapato le tua. Uso uasia si mai se le kale se kosena. Wha malo. Wha whelo I atu I ate o tau uma. Te le lo tau suafa. Ai whawhilo I atu. Whawhilo atu le kale sia masani ai. So se vaenga ese.
e iai le whamunianga le tu e atoto. Whapelo sa langona. Lea toi pō malae i loto si sila mai mātou ilunga nei whata. Sunga whawhengainga. David Afamasaga. Sui al misiona Samoa. Wa wala ulia iei e kale se lua. Na te whafoeina le pol kalame i nei vasa tolu. Pasta avelo leo. E whai masu le kale sia ma leo fia. Whawhela i atu oe. Au na le tua le taia. Le a se fe au ta pena e lau sunga. Ia ve o se fasiri ngā mā losi tangata whatutua uma. Ina i mawhai o na maupea le to vai. Ma tuli mata i atu lea la vaso. Fo i mai le tua. E vatu lana whanau. Mi foi le tua le ona. Sunga ia masoe. O la mo leo tātou mana onga i le tua le taia. Watu tātou sa ili le tua le talo. Lo matou te mao soifua e whaavavau lava i le langi. Hau whaasifo mai folo nuu i totono o lau marupa ia le nei sa pati. Langona i mātou, lo mātou whaaloalo ma lo mātou loto maulalu. Mātou te whaatangisi ai la ua fio, ini se manianga sa mātou whaatino ina le vai aso. Whaafetaita mai te le itu la wha ilo lātou soifua, o lo mātou wola i le urfale ma le urfafu. I lātou sa whengai ma ngā luenga, whanau a onga, i a lātou a onga, mātua mātutua, i maota malawa. Whaafetai tele i la ua fio silinga tali seu. Te tala e whaapopole ina ailo mātou whaalongo. Ai maise le tapua inga alonu. O na o le leo le fie o mātou whaalongo ina. Whaalongo ina fo i le to ulo ti munga. Whaamanuianga ia mai la ua fio o leva. O na mātou whengai ma munga la. Mātou vi ia ai ma whaafoi ai pe ia te oe lo lava vi inga e whaavavau. E whaavavau lava. Au mātou te tono o lau malu le nei sāpati. O se sāpati whaapitoa fo. Mātou whailoha i hei mo mātou o. Le ngata i leo mātou e kālesia. Ai sili ai le nā lo mātou te mā. Te fianga i ai mātou whailoha i mala o. Au na malanga mai sa moa.
Pastor David Afamasaga e maise le faletua ia matangi. Mātou vi ia lau fio i mana fia sa whapena o na la asia mai e la au. Le ua mātou Failauga i tonu o lau malu malu. Ia ua sanga mātou whawhitai e pēr mavi ia lau fio. Le pol kalame oi. Na malanga whapitoa mai lau o au te o na isira fia. Le au tau ino lau whai ngā luenga mo lau ngā luenga. Vai ma whatau waa al tangata. Mātou talo ia fo ilma losi a te ia. Mana lilo lau fio e na ia whapena o na whamanatu haita penanga. Ia whapena o na mātou whalong longo maritoa. Mātou maua nisi mea tāua mai lau fionga pa ia. E whapena o na mātou whasoa i pēr lau fionga le tua. Nisi o mātou soa malo wa whewhoilo mātou malu le neisa pati. Whaafitailo lātou whiwhileina o le nei e kālesia mātou te tapua i whaatasiai i lau fio. Mātou mantua nei o mātou ta mamtina mātutua i o mātou maoto malawa. E ole mwhai o na mātou tapua i sirafia lau fio mafuanga te tau, mātou te talo i lau fio. A o mata mai, matapua i mahi maoto malawa. I e whapena o na tofusia i mātou i au whamamianga e maisi i lātou le lau tele o lau e kālesia. Talo whapitoa le alu o lau tala le lei o lau e kālesia le lalolangi i atoa, whamanuia i au taitai. La to umalo o tawina wal tala ina o le tala le lei o lau fio. Mana tua whapitoa i la to ia mātou talo. Whamanuia le mātou tapua inga le neisa pati whamanumole i alu male mana la upu. So soani foi lau auna le atulai. Ina i whamanatu lana vai. Ai sili ai. Ona maua i mātou le whanongo maritoa. Ia o whaso ina lau fio ngai fo i mea umai lo lava vi inga i whavavau. Whamangalo i mātou o nolo swafa Yesu. Amen. Walau atu sunga i te akono mo le whamapopoina surua i mataulanga. Ia tātou talo, lo mātou te mao soi fuole langi, lau tutu ia te akono, surua i mataulanga u fo ina ilo nuu, mo le sosoni atu le whiau malau ngā ruenga, mātou te talo whapitoa iau whamanianga. Ina ia a ngā nei taulanga, ia mo lau whiau malau ngā ruenga, whamania fo ilo nuu, na la fo ina nei taulanga masurua, whawhitai tele Yesu. Amen.
Ia, tātou tusi whaitau. Lātou uma leanga mata pe o au, whailau mata. Mana o mia lau tusi pa ia whaamulmole, tātou liliu whaatasi le tātou tusi whaitau whainga inga fau. Mareko, tusi mareko lom tau poe lima. Mareko lom tau poe lima, lon whai mua, e o atu whai upo losi fulu. Mareko lom tau poe lima, au lon whai mua, whangata whaitau whai upo losi fulu. Ta maha mātou le I whaitauina I lau a whionga pa ia, whamanuia, I lau a whionga pe a mātou whaitauina, whaaftai Jesu. Amene, tātou te whaitau whea wai. Ua o atu I lātou I le tasi tu o le vai, I le lau ele o kātara. Sa mau o ia I tunga mau, e le me whai fo I se tasi o na nono tia o ia I mai ua mea lava. Sai ai pe lava o ia I tunga mau, ma mau le pō ma le au. Sa langa, ma se lei o ia I a te ia I ma. Ua langa mai foi o ia ma le lotele, ua whapea mai. Se a lau na ia te au nei, Yesu e le alo o le atua sisi, ese. O te whai atu I a te oe, ia e tautou mai le suafa o le tua, e te le whati ngā mai I a te au. Ua fisiri atu o ia I a te ia, po hailo ingoa, o na tali mai le o ia u whapea mai, o le ke ono o lo ingoa, a wai tō tele I mātou. Sa iai fo I le lafu pua ai tele, ua te taa e lata nei mau. Ona tuku atu loa lea Yesu I a te ilatou, ua oi whafo a nganga leanga, ona latou tino lea I puaa. Ona feosofi I fo ai lea o le lafu I le tofei le vai, pe atoa le lua o afe I latou, ona male lemo ai lea I le vai. Wala tōua mai po ia Yesu, ma ua ilo o ia ua u tino ina I te moni. Sa ia I lele ke ono, ua nofo I lalo o ia, ua ofu foi, ma ua hata mai, ona la tau matatapu ai lea. Ona la tau ai oia tu ai lea ia te ia ina ia mariu ese atu ia, I lo la tau nu. Au Yesu o le mawhai, a ua whetala I atu I a te ia, alu atu I a te oe I lo whale, I lo ainga ma ia e tau atu I a te ila tau mea te tele ua whai e le lii I a te oe, ma lona alofa I a te oe. Vamos a tele le tua e la nación pa ia. Fa talo fa tu le aingo le tua le nei tae o talo fa lava.
Kalesia Wellington Samoa, ia maritato auso mai ko sena. I fia lava le nganga mal mafau fau mo le ava no mo steimi mo mua, tu le ia ile fata pa ia le tuai. Kalesia nei a me ser fa le lua faftai le sunga to ina tai. Sunga se wala mo le whawhelo inga mātango fie le ngātau kālesia na lua. Tātou sa malo au ona le tua. Ia me se mātau ilunga nei. Tai fo le usato ina masoe mo lana fo i pito la au. Fonga ina le a fionga pa ia le tua. A whaiwa e fia wa il whale i ovare nei tai au alanga mai se amene. Ia lava le tua. O la o whia le tātou titalo. Ia na wha ngā soro le tātou a la unga le tai au le tua ia fa nga ina lau mea fai ngā luenga fa tau wa lava au wala tua ile fina ngalo lau fio mo i bato uma le tai au so ani fo le lato fa fonga le tai au a ia fa tumtumu ai mea uma bato te fa tinoina le vi inga o lo suafa pa ia fa ftai tele lava ona o Yesu amen. Au tu ole la unga le nei tai au. O lo tātou wala awina tūlanga ese. O lo tātou wala awina tūlanga ese. O te fia la unga ina se la unga e whaatatau i se suinga o se soifuanga o se tangata. I am going to preach one of my favorite conversion stories in the Bible. Sa suia e Yesu. Leo langa se tangata e ulutino ina e te moni. When we talk about conversion stories, ona o manatua leo le tala i tangata Mexico, lau i loa le meo le inu pia tulou, ava malosi. Toi le isi si o tātou, toi whaial nā mea. Ai una ua whai Sauniga o le tātou kalesia se tasio ai Mexico, na papatiso ai nai akapō. Ofo tangata mamaofa. Whape where nei tangata fia la ava malosi. O na whaila na whiriwhilinga e papatiso. Na wala a tulunga ia aka pōri teimero na papatisonga. O na le ofo tele le whaiwhiau. Le aira ni upu se tele le whaiwhiau. Tango mai lava ia aka pō na whapere upo le whaiwhiau aka pō. O nei au te papatiso i nai oe. Masui ei lo ingoa ia Paulo. A ua mavae mea tuai. Whaafowina mea uma. Saulo aka pō, ki lia uma esea, mea na te toe mana tu aile ava malosi. Se i vanga nā hei se whanu iski se tasi. Walu aso sau aso. Ngalue mai le tua, ilo na nganga pa ia ngalue mai fo i mana nganga o satani. Se iau o nao i se tasi aso o tango atu aka pōri whanu iski e tasi i whape mai. Ile paelo lo i au tafa o lona moenga, whanu iski. O nei fo i au te papatiso i nai oi. Masui ai lo ingoa ua leto e whanu iski a o le vai o lo o manawa. Ele o le conversion story nau te lau ngaina le tai au nei. O le mareko e lima fai upu mua e o le luasfu. O atuai le sa valinga i Yesu. I se tu malo ta ua o Tekapoli. Now the name Tekapolis means 10 cities. O ai e se fulu. O se tu malo e whapaupau. O le tu malo i fo ngā tupua. Ma whainga whaanu pō. Eure sa i mea whamunmuri. Ja. O le isi la ai o le tu malo Tekapoli. Lea ua o iai Yesu lea aile sa tātou whaitauina o Katara. O Katara la. E pei o le o ngā tutonunga le mūle o whainga whapaupau o le tū malo tu whatasi o ai se fulu o Tekapoli. Mana tua fo i le uinga o le ingoa Katara.
e mai le upu e leni gerasanon, which means moving rapidly and without control. Sawa sawa, toe vau vau ngata. O ka tarala, lea na whesanga i ai Yesu, ma se tangata whai mai, o se tangata i ai i le nganga leanga, sa liutino ina e te moni, o le nei tangata nofo i le nofo anga o tuunga mau, ma whaaleanga ai e ia lona lava tino i maa, ma ua uma i tu a inga me totia, e tau po e ai le tangata lea, uma i tu a inga auala, e tau mawhai e whaalata ai le tangata lea, au ai mo motu e le nei tangata mai au a mea. O lona no fuanga tupito lea, o le pātu ngā mau. Mai fōlinga mai se whaupunga lata mai, e ui sa ia te ia le ola. E ua au mau whaatasi, matangata oti. I pō uma, maso uma, i tau sanga tele. Au mau ai le nei no fuanga pongi sa ma le tuufua. E te sila fia la uoe, o le taunu unga le nā o le tangata. E whaatanga ina le ti Apollo, e pule lona o langa, a tonu e whealulua i mai lava le tino, ai ua oti i le loto, maleanganga. O le tae au nei o te fia talanoa tuai maleanganga, maulalo te le lava i se teimi le umi. Whaataua ina ni vaenga se whao le whaasoa le nei, i le auala na suia i e Yesu, le tangata le nei, mai ka tara muamua. Na talepe Yesu le pāwai loto. Jesus broke down the barriers. Tātou whaitau whatasi le mareko e lima whai upu muamua i a whaitau. O le tala le nei, e tumu i wha upunga, wha paupau, malele mama, heathen and unclean. Ai eiso teimi e te asiasi e le tusio numeras, furuma le iwa, whai upo es furuma le tasi anga is furuma le wha. O loo tā ua manino ai, o ai lava se tangata o le nuu, e wheso o ta iatu i se tino se tangata maliu. Po se no fuanga, o loo iai tangata mali liu, ai le wha mamaina o ia. Whamelo whai upo es furuma le tolu o numeras, furuma le tasi. E vavae e se ina le tangata mai a Israelu. E vavae e se ina mai a Israelu. O le taimi la lea. O le taitai au i longa Roma i ngoa i a Pompey the Great. Pompey le lisili. I le tausanga e ono sfuruma le tolu ti la mo. Na ia whaato i la loina i le ai o Jerusalema. Ma toso atua i loa ma le tama ia aile nei pa ia o ka tara i lalo pule anga Roma. O le periota ma e ale o Pompey le sili. Na ia fausia ai fale te tele le tu malo te kapoli. Fale o tu manga whapaupau. Lea e au fia ai ma le tātou tama ia aile tātou te tala noa aile nei aso. O ka tara. Mai tau maile ka le sia. Mai tau le si o manga leo wanga i a Yesu. E whaaola le tangata anga sala. E leo se si o manga e fia alu i a seisi. Amene le ka le sia. E whaapaupau le tu malo te kaponi. E ifo i tupua le ai o ka tara. E malosi o na tangata i whainga matu maanga whaanu upo. A o lea fo i wa whailoa i a Yesu. Ma le tangata whai mai wa ulu fia e le anganga leanga. O le tangata e nofo i se nofo anga pongi sa. O tu nga mau e leo na fōlinga. E manu alo le tino. E whaale tonu lo na manongi tulou. E mau whaatasi ma mea inosia. E tu la fua ina e lona ainga. E vavai e se ina mai a Israelu. A e le i mawhai e nai tu uma vai. O na tau fia le nau ta inga o Yesu. E whaaola le tangata anga sala. Amene le karesia. Ioe la uoe. Yesu le alo li o le langi ma le lalo langi. Le perenise. O le univesa ma le atu lau uma. Le tupu o tupu ma le li o li lea ua talepeina le pāwai loto. Ua ia whaalea o ngā ina le pāpuipui. Sa vai le fonga vaa le langi ma le lalo langi.
Sa vai fo ngā vaa le tua foa ma le paleli o ana ngā ruenga. Ina ia ola le tangata anga sala. E pe o au ma oe le tae au le nei. Amen le karisia. Te tau wha masani atu aile. Whao ngau le lua lima ilunga i mele. Le sile wha mau ninga mau tutu. O le misiona la vea ia nganga Iesu luka suru iwa wha upa sifuru i awhai tau. Amen. Vaingalo lua le launga. E wha mua Iesu lo wha o la tanga. Your salvation is Jesus' priority. Mare ko mua wha upa sifuru ma le tolu tātou whai tau wha atasi i awhai tau. E usai mea wabot. Ea, i awhai tau. Sili atu Iesu i le ingoa le tangata le nei a sau le tali o leke ono lo ingoa ua e toa tele i batou. O le upu leke ono. E whaasino tonu le vaenga au matau tia Roma e silia ma le ono afe fita malolos. A ona o so whai le vaenga au le ta ua le leke ono. E whaatama i aile si o manga. E ma vai ai a inga. E susunu ai fale. E ma le pelepe ai nu. Whaatama i ai. Whaaleanga ina ai mea uma. A lea ua fisili atu Iesu i le tangata le nei. Ai whaala lama mitai mai le maro si anga lea wha leke ono. Ai lafi ei tua le sifi leo satani. O linga e tau wha matau. Se i o fisili atu le aingo le tua le tae au le nei. Na fo i ai Iesu i nā tau wha matau. Se i tali mai le karisia. Ai sea e wha mua Iesu le wha o la tanga o le tangata sala. E wha mua Iesu le wha o la tanga o le tangata sala. O le tala fia. E sa sao a sa tani isi mea ma isi tangata. Ai wha ngā ilo ma Iesu pēr. I foto ele iai. Ina ua mauti noa le malosi anga o te moni. E le ma whaira la tau malosi anga tu whaatasi. Ona whaato i lalo le mana o ke riso. Ona ai oia ne leo te moni. Umalava. O le tangata. Ia wina i la tau le lafu pua atu lou. Mene wha mau ngā tusia mareko. Pea ma le lua athe pua. Sa ta taa la talatane. O lafu pua a tangata katara. E le pei o lafu pua a Samoa. O lafu pua a Samoa e ala o na whai e nisi o tau ele i o mai nei le mea. O na o wha lawe lawe. A o lafu pua a katara, mua, e tausi ai le vale le maroma, wha whena tausi ai le vale le maroma, e whai ai au ngā whawhanga i tai au Roma. A mau aisi na tupe, mātango fia foi. A o tangata katara, o le lātou wa inga le nai māsani o le lātou whaatino ina. Mai tau mai lala uoe. E lua mafua anga le nai a lai o na whaia lafu pua a tangata katara tu lou mua, o le vale lei. E avea iau ngā whawhanga i Roma, lua, mau ai masina tamau a inga. E tausi ai o lātou a inga. O le vaaila tangata katara, i le aso lea na alu ai le solo le lafu pua e lua afe, i lalo le vai, ora se te leo le ngau o le pisinisi. Whaaleanga ina tuai ma le vāwhea loai, ma le nofo le lei maroma. Se iau toi fisiri atu le kālesia, na fo i Iesu i nā mea o vāwhea loai, ma tamau a inga o tangata whapaupau. Se i tali mai le kālesia. Ai sea, e wha mua Iesu. Le wha o le tanga o le tangata angasala. E pei o e mau. E a whai le wha mua Iesu lo tātou wha o le tanga. E tātou wha muli ina Iesu i le tele o teimi o no le tātou pisi. Ai longa se me te tau nā no tātou whaia. Vai ngalo na tonu o le wha soa. Nā o Iesu lava e te mau ai le sa o le tonga.
Amene le karesia. Only Jesus can give you freedom. Tātou whaitau le mareko e 5, a lona foi upo e 15. I a whaitau. Mai tau wenwai ngata wane o tangata le nei. Le tangata sa vau ngata to e tau tau fiofi. Ao leo o atu tangata mamoli mawina. Uai a ao Yesu. Ua nofo i lalo. Ua ofu i le ofu fou. Ma ua tamai i le ale tali le karesia. Ele i tau mateina le fia ma le oli o lea tangata i le aso. I sea ua leva o na saisaitia. Ele malo si anga o te moni. Ua leva o na manu anu o lona tino. Ua whaatau ngā ina le ti Apollo. Ua leva o na whaapolo ngā ina lo na nganga e satani. Ua leva o na tūlafo ina o ia lo latou a inga. Ua leva o na babae se ina o ia mai a Israel. Ayo se aso. Se aso ese le ilona o lang. O nofo I vai o Yesu. Vi ia le suafo Yesu. Mo le nei lava tangata, o le aso o le sa o le tonga le aso. O le aso o le manu malo. O le aso o le file mu. O le aso o le loimata o le fia ai se a. Ua ia tu uina a to atoa o ia. Ia ao Yesu le faaola. Aia le motu o tangata. Tātou whaitau le mareko e 5 whau pasu ono mara sufitu. I, a whaitau. Mai tau mari tūlanga ma tau tia le o tupu. Ua fi le mu le tangata saulu tinoina te moni. Ko saoloto. Ua oli. Ua fia ai ale motu o tangata e tumu I tangata lotu. Ua ai oi a Yesu. E maliu ese I lo lato nu. Mata utia le me ua tupura uoe. I le tai au nei. Pele o le mafua anga e ale nai alai o na tuai o no tātou maua Yesu. E ui no tātou whaalongo mai loa le tala le lei. A o lo tātou ai oia tupea I a te ia Yesu se le aiso o taimi. O te pisi. O te lea vanoa. Se I tau wha uma tuale mea lea. Se ia I se aso. Yesu. Maliu e se ia. Malo ua holanga. I oela uoe. A tonu na matua. Ma ofa lava le motu o tangata. Na o lato o atu le vainga lea na o lato moli mawina. Le va venga mata ngō fie na whaia Yesu I le tangata urtino ina te moni e pangalea. Lato te le I whaata waina. Le o langa sa oloto. Le o langa filemu. Ma le o langa e tumu le oli. Na ona tutu atu ma whaatau pupula manu I le lafu ma le ngau o le pisidisi. Lea ua tū lai whafua se mai. La ua oe le nei tae. E te fia sa o loto. E te fia maua le fi le mu ma le odi. O le mea mauti doa. E te le maua I seisi lava mea I le olanga le nei. E te le maua I se tasi lava tangata I le olanga le nei manatua. Le mori maua le tangata au pito I ata mai o le tūspa ia. Le tupo Solomona le Failauga lua fai upo e 17 fa mole la tatou faitauina I a faitau. Mea uma e whaatau waa. Male aia le matangi. Vaenga lona wha. O la tātou vaenga I whaatino. Ao patu plei. Mareko e 5 wheu poe ono I a whaitau.
ua iloa mamao me e ia Iesu. Tolu vaenga na tāua na whaia le tangata lea au te fia whaataua ina e wha mai aile e wha soa. Momua, na momoe ina ua iloa mamao atu Iesu. Mai tau mai. E lei taua ina vaai a ele aise tali e whaia. E lei taua na ia langona le siu fofonga o Iesu o anga i mai o na ngata ile ina ele ai. E lei tau mawhau pe momoe pe le ai. E lei tau ana wina po le ale si ana ngai o inga na whai. Na ona ia i loa mamau atu lava o Iesu. Momoe roa. Ai a oe. Ai a. Ai a tatu. O tatu i loa, whaalongo, mōli mawina le alofa tu noa Iesu. Pele o le aso e ale nei. E te toe momoe ai, ele au nanga i lo tatu wali i whaola. Vaingalo na luan whai ele tangata le nei. E le ngata ua momoe a ua ifo i a Iesu. A tonu na ulu tere ina, tino ina te monipo le leo ke ono. A tonu ele isanga tonu lo na mawhau. A tonu ele o se vainga le leisa i ailo na tino. A tasi ale mena mauti noa tangata le ina ua vavai vai mamau atu ia Iesu. Na i loa atu loa Iesu. O na i loa lea. O le alo le atua ua lafisanga. Ma e ala ngā te tau foi. O na ia ifo matapua i atu. Ia te ia. Ai oi atu le nei tangata ia Iesu ia la whaatasi ma mafuta. Mai tau mai. Ao ai oi atu le motu tangata e fio mamaliu ese Iesu. Ai oi le tangata le anga le ulu tu tono le tuspa ia. Ina ia mafuta mai Iesu. Vaenga lona tolu. Ona tali loa leo Iesu. Ila na vaenga e fai. Alu ilo fale. Alu ilo wainga. Malou si o manga. Ta watu ya ilato. Mea te tele na fai e Iesu mo oe. Malona alofa ia te oe. Ia whaafafonga la le whale lua le tae au le nei. E te sila fia leo lua i misionare. Na awina Iesu e tā lai le tala le lei. E leo si tangata whai ngā luenga le lei pēa tamai. E leo si tangata ua maua sona tikeri maua lunga e le ai. E leo se tangata u wha so na fo mai o le tō wha manino e le ai. E leo se whailaunga longo ale ka le sia e le ai. E leo se tangata tau aloa pe maluali e le ai. E leo na so e sfuruma le lua e le ai. Po le au te lengo na so e fitu sfuruma le lua e le ai. A whai e te sila fia leo lua e misionare na awina Iesu e tala i tala le lei. O wha maunga evangelia e wha. E te maua ai. O le tangata sa ulu tino ina e te moni. Mai le nuu matau tia le whaapau pau o Katara. He was the first missionary that was ever recorded in the Bible to be sent out by Jesus. Amen le karisia. O ia o le ulua i misionare na awina atu e Iesu. E ta lai le tala le lei. O ia o le ulua i tangata. Na awina Iesu e tā lai le tala le lei. Ta baiti o le pātu unga mau. I tau sanga e tele. Lea na tu lafo a ina e lona lava a inga. Lea na vavai e se ina e lona nu. O ia le tangata o nu ese. Ua vala au lia Iesu i lana ngā luenga. Aleluia le karesia. That's the unusual nature of our calling. O le tūlanga ese le nālo tātou vala au ina. Tūlanga ese whapea, e le whaia i sou le lei. E le whaia i sou uanga wha. E le whaia ni o tātou whailonga. E le fua le wala uina Iesu i no tātou ngafa tau tupu e le ai. It's the pure grace of God. I want to share with you my story.
Mātou. Sa mātou no nofo i le nuu leo lalo vaia. Mo le toru se fulu mo ntupu tau sanga toi tia fast fulu. O na ngā luenga si o tina. Sa whai aonga, pura aonga ile. Aonga maulalo primary school. Alua e alua. O mātutua. Se ese mali mo le ala. E teimi mātu e kālesia i pia. Na whaasala so ai lava. Au te whaftai al nei te au mai ma si o uso ma so e wa isi le sile tangata sa whaasala i fwoi maa. Whaasala nei, whaasala atu lesi teimi, whaasala atu lesi teimi. Se ia o lava na ngase, ma sau no le musu. Ai silfia le tua la ufa mtalanga lea. Te titia whātau sanga. O te leo toe o se wharisā. Paula meu te tō anga i o mātou ta alonga i a fiafi. Te ono sa ia iaile o te ngia le au mātutua. Ai se ia ulu atu te ta alo il malaila lo vai le fiafi. Any other stuff like church, le ai. Ai nofu tu tonu le lisio le ekalesia. Waso ia. Na o tasi ale meu te le rei ai pelua. O la au whaasaina ma le pia. E whaafonga le tua. And I want to make it clear this morning. I'm not here to glamorize sin, but to proclaim the grace of God. Tumul matou pitonu i ta vale o atu e whaatau la au whaasaina. E lei malo si tele tu la fono i sa moa i aso. Somehow, o sau le fia fi le whaafu. Pasalo tau si le fia le tina matu a sa rai. Malanga sa whaiaonga o le tina. Whaiaonga i ngirisi la lo vaya mako sena. O lana mea pito i sirina fia whaia tau. Fe avea i solo a ui speech competition na onga. Fa masani tu luma ma talanoa. Saulo le fefina la sauni le leo au talavo le karesia. A fe se lau i fitu. Melo sarai, te sau. O lau topic leo lau launga. O va ko ngal topic. Fa maoni, se topic nga le fetau i mal fa la Failauga. Fakula Mrs. Malanga. O te leto e tau ta ua tuare tūlanga leo te iai. E le ma whai na o whatinoina. Pa mai Mrs. Malanga. I know you can do it. E mwhainga e whaia. E ma whai na o whaia. Au ke le fia whaia. Leo te mauti noa le lei. E leo le lei le maa wama le tua. Mai Mrs. Malanga. Alo te talo. Tangata mua na utau atuai o e vanga tupulanga lalo vai alu mal whalo loa peise mea maalia ia i la tau la utala lefa mtalat. Pe taino o le siu manga o le ainga o lo iai lo utamama lo utina. O lo i mata malingi. Whapupu ufa mtalanga. Whaino leo le mati o le malo utama. Merkala goi. Walo o whai ai vai tat. E iai le mau o le tuspa ia. Fa maoni se io o le oti le kurikuri ale au kua lau. Fa maoni se io o le oti. O no watu le ia te oe le palo lola. Pau hale me tait o ke le ilopo o feku o le maunga ke mio leo se kukolo. Ia o lo ta mau levan kai kai velu tai mai. Whaingo fie. Whain ka tio. O te vatua ia oe le mau. You would give up on everything else. Drugs. Alcohol, everything else. Okay, tio. Ko e kasi le vai aso ma le lua aso o launga. A mata na su el tama le maulea. Fa maoni se i o le oti. Uma le aso ngafua. Alu le aso lua. Alu le aso lulu a mata na o ta alo i se o tama fai mai po er kai kai le karisia le ke paso e su ele. O le aso lua le vaso le o te launga.
Atu raku la sfaleile umma le leile vai aso. E le maua lava. O te alu ese mai le mātou fale ke alu ele fale tupe sa ma whagaruanga mreu sa masoe. O whaafesa ngai le toi ina ma le tuspa ia. O te toi fo i mai lava. O lae whaafesa ngai ma le tuspa ia. E le o maua se mau. E na ua o le asonga fua. Ua o loa tuaina maua le mau. Ua ula ngona le fia fia o le a o le launga. Walu ngā luenga. O lo le asolua. Ele tai ao le asolua. Ele po le asonga fua. O sau di fale o whakura tēn. Au te pole. Tai ao alu ia Mrs. Malanga. Whau te le i launga o kele o tauni. Ma to ina tu tasi mea se avanoa. O le polna. Ki ngā lau fia matamata i la kapia o le TV. Walu au ke moe ke i au vave maua mai le mele. But my dad stayed up. Sue. Hala i titi al mauru matua. O le te ala i titi o le tolu le vave au. Ai whawhangu lo maa ue siau tamaa. David. O whakun mako ainga. Wai pei al ko inga ngai. And I can still remember him standing at the doorway. Ma le tusi pa ia le matala mai. O leua maua le mau le tusi o whaalinga. O wala vale meu kia le kiki ar koru. O leu te whaapena o mawhau. E whai mai ngere ko inga. Mana tua le kātiol. Ai paula na tala ia tau. San. Awane ngalo ia oe. Le mau le na. Eu whakuran maka ia kaki e kango sue ke uko ele ilua fo i vai aso ato sue. Tu ale lungole au ta whalau lau. O moele ma veao na pau ale nao se aso. O te le i Failauga ia ilo utama. O usu an ngā luenga le tau le solua. Sfulu walu o mati. Ta si iwa iwa fitu. Pau anga se aso masalo o fefe kele o le ua o mea laso te lau ngai lefka mo le mau. Te le te ala i titi o se fulu tau le na. Au whai ngā luenga i le whare tupe i matautu. Na o mau ai se telefoni ma le whare mai. Le aia ma se a whei na o le whaamtalanga tangata na vili atu. Ma ua David Afamasaga. Ia. A ngā i me le whare mai. Ua mālolo siu tama. Sa vali mai. Palingi o loi mata. O so i tono ta vale. Alu atu. Pia ia a kore la rolangi. When I got there, le ufa pulo so ta mai le ie pai tu lo. And I looked up. Ka vidi fa pele ili pa o al fa le mai o le ko la ngo ngase ka vidi pa o. O vetu le tua. My deal with that stands. O le aka akia uma mea uma. E loro koe whairau whingaro tama. Whana ua le tua le nei tai au. That's the unusual nature of our calling. E le vala au e tātou e le tua so tātou le lei mani tātou anga waa. E vala au e tātou e le tua. Simply because he loves us. Olo nā lofa tū noa mo tātou. La ua le lei tai au. Olo tātou vala auina le so tātou a mio le lei. Po ne tūlanga maualulunga. Po so tātou atamai po sa anga waa po se tupuanga. Po tūlanga po tofinga. Po sisi lava mea. Ai ona o le alofa tu noa whaamaoni. O le tua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Mo oe mau. Au le tala le lei mai ka tara le tae au nei. O se le sona o tae ua mo i tātou. A whai ma whai o na wala auina i Yesu. Le tangata na tu ulafua ina. Whaatau waa ma pa u maulalo.
surely enough. E mawhai fo i Yesu. O na wala awena i tātou umalawa. E whai mana au auna. E tā la i le tala lelei. O na swafo Yesu. Amen. Vingo le tua la tātou tulai, au mai ai al tātou Sauniga i lona Failauga. Tātou te talo mātou whawhetai ala u fio. E lou whao ngā ina ma wala auena. Holo mātou whatau waa. Whawhetai tele le tua mātou te mautinoa le lei siri ese la u fio. E te fio le no whaali i mamalu ma le mātango fie. Hau le whao ngā ina lo mātou whatau waa. Hole ata ma le whi au manino lo o momoli mai. E moni lo alofa i le whanau tangata. Whawhetai tele le tua. Au le lui mo i mātou ia whao ngā te tau lo mātou wala auina. Tā la i le tala le lei. Ma whaatari tali pēr. Wa lata lo toe whio mai. Whamanuia e kā le sia na lua. Au mātou usoa malo. Mai mātou uma le nei tae au. Whamangalo o mātou leanga masese le tua. Fo i le vi inga i a te oe. Ono lo swafa Yesu. Amen.